Malawi Today. Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC masanano muli ndine Yvonne Tamanda Phoya. Poyamba nayi mitu yake. President Mutharika wapereka ntchito zonjezera kwa achiwiri ake. Nyumba pafupifupi 4,000 ndizo boma lakwanitsa kumangira anthu ogwira ntchito za chitetezo mdziko muno. Ndipo masewero a MTN Super League abwereranso masanawa atayimitsidwa kamba ka masewero a Flames. Tsopano nazi nkhanizi mwa tsatane. President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ndi mphamvu zomwe malamulo oyendetsera dziko lino amamupatsa wapereka maudindo ena kwa achiwiri ake. Dr. Ansah SC tsopano aziyang'aniranso nkhani zokhudza ngozi zogwa mwadzidzidzi. Ndipo wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Chihana awapatsa udindo wonetsetsa kuti sukulu ya ukachenjede ya Mbeera ayimaliza kumanga. Malinga ndi udindowu a Chihana adzigwira ntchito ndi unduna wa zamaphunziro, wa zachuma, wa zamtengatenga ndi zomangamanga, ndipo anthuwa ayamba kale kugwira ntchito m'maudindowa. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Ansah walimbikitsa akatswiri a ntchito za luso lamakono lofalitsa mauthenga kuti adzigwira ntchitozi motsata malamulo komanso mwa ukadaulo, ponena kuti izi zingathandize kupititsa patsogolo ntchito za chitukuko cha dziko. Dr. Ansah alankhula izi kumangochi pamwambo wa mgonero komanso otsegulira msonkhano wapachaka wa bungwe la akatswiri ogwira ntchito za luso lamakono la ICT Association of Malawi ICTAM. Owen Mavula wadza ndi nkhani yonse. Msonkhano wapachaka wa akatswiri a bungwe logwira ntchito za luso lamakono la ICT Association of Malawi ICTAM umabweretsa pamodzi akatswiri osiyanasiyana kuti awunikire momwe ntchitozi zikuyendera komanso kugawana upangiri wa momwe angapitisire patsogolo ukadaulo wa ntchitozi kuti zipindulire dziko lino. Bungweli limadziwika bwino ndi ntchito zake zotsogolera ukadaulo wa momwe ntchito za luso lamakono zingapitire patsogolo ndi kuthandiza kutukula chuma cha dziko la Malawi magawo onse a ntchito. Polankhula pamwambo wa mgonero omwe bungweli linakonza potsegulira msonkhanowu kumangochi, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Ansah wayamikira ntchito yomwe bungweli limagwira pothandizira kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko lino. Continuous training is the only way our ICT professionals can remain competitive, relevant, and ethically grounded in a rapidly evolving global digital landscape. I would like to encourage all ICT professionals gathered here today to seriously take continuous professional development. A strong profession is built on continuous learning. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wati pamene akatswiriwa akuchita zokambirana zokhudza kupititsa luso lamakono patsogolo ndikofunikira kuti adziwe kuti mlozo wa ntchito za chitukuko omwe chipani cha Democratic Progressive DPP unakonza umayika patsogolo ntchito za luso lamakono ngati gawo lofunikira magawo osiyanasiyana kuphatikizapo kupereka mwayi wa ntchito kwa anthu komanso kulimbikitsa ntchito mu nthambi za boma. Mawu ake mtsogoleri wa bungwe la ICT Association of Malawi ICTAM Clarence Gama ati bungwe lawo ndilodzipereka kulimbikitsa ntchito za luso lamakono lomwe lingathandizire ntchito za chitukuko cha dziko la Malawi. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Nduna yoona za mafakitale ntchito za malonda ndi zokopa alendo a George Partridge ati boma layika chidwi posintha ntchito za undunawu pofuna kutukula ntchito zotumiza katundu wa dziko lino m'mayiko akunja. A Partridge anena izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe bungwe la Export Development Fund EDF limakhazikitsa ripoti lokhudza za malonda. Chinsisi Moyo akufotokoza. Ripoti lomwe latulutsa ndi bungwe la Export Development Fund EDF laonetsa kuti ntchito za malonda mdziko muno mchaka cha 2024 sizinapite patsogolo. Ripoti ili
lomwe ndi la chaka cha 2025 lasonyezanso kuti dziko lino likupereka gawo laling'ono kwambiri pa malonda apa dziko lonse, pafupifupi $4 za America pa $100,000 iliyonse. Nduna ya zamalonda a George Partridge ati ripoti ili lisabweretse nkhawa koma litengedwe ngati mwayi wosinkhasinkha njira zotukulira ntchito zamalonda. Mbali imodzi ripoti imene tinganene kuti ndi yokhumudwitsa chifukwa choti zinthu zimene timapanga kuno ndi zimene timatumiza kunja zikukhala zocheperachepera kusiyana ndi zinthu zimene timayitanisa kunja. Koma ngati ineyo ndikuona ngati kuti ichi ndi chizindikiro chonena kuti tiyenera kuchitapo kanthu. Ndipo wapampando wa Export Development Fund Adede Nankhumwa wati pakufunika kuchita mashawi posintha kagwiridwe ka ntchito zomwe zingathandize kusintha nkhani za malonda. Panopo tili pa mavuto chifukwa chokuti zinthu zathu zomwe timapanga import ndi zazikulu kwambiri kapena zochuluka kwambiri kusiyana ndi zomwe tikupanga export. Pali trade balance deficit ya over 2.3 billion yomwe tikuyena kuti tipange reverse kuti zimene zizi zichoke ndithu ifeyo tizipanga tikhale an exporting nation. Komanso yationesera kuti zinthu zina zomwe tikupanga import titha kumazipanga produce stock mchizungu chake timati import substitution, ndiye kuti tiona ndi mbewu ziti kapenanso ma sectors ati amene tingalimbikise import substitution. Polankhula m'malo mwa ochita malonda a William Pinganjira wati ripoti ili lithandiza mabanki ndi mabungwe azachuma kudziwa madera omwe akuyenera kuthandiza kutukula. Monga kumabanki ripoti iyi ndi yabwino kwa basi chifukwa yatiunikira mbali zomwe nkhani yomwe timanena itikamati kuti madola zikakusowa ku Malawi kuno titati tipereke ngongole malo ngati amene wawa ndiye kuti zithandiza kuti kumeneko madola ziwayambe kupezeka. Ngakhale ripoti ili likusonyeza kuti dziko lino silikuchita bwino pa nkhani za malonda, likulimbikitsa mfundo zofuna kukweza ntchitozi. Chinsisi Moyo, MBC, Lilongwe. Nduna yoona zamalo, nyumba ndi chitukuko cha m'matauni ajabi Muhango yati nyumba zopitirira 3,900 ndizo boma lakwanitsa kumangako pa chiwerengero cha nyumba zokwanira 10,000 zomwe linati lidzamangira anthu ogwira ntchito za chitetezo mdziko muno. Amuhango alankhula izi mnyumba ya malamulo pamene amayankha funso la phungu wa dera lakumwera mboma la Mzimba pa pempho lofuna kudziwa nthawi yomwe boma litamalize kumanga nyumba za polisi ya Embangweni zomwe zinayima. Olive Phiri wadzandiripotiri. Kachiwiri mnyumba ya malamulo zokambirana zinayamba ndi mafunso opita ku maunduna osiyanasiyana. Mafunso oyambirira anali opita ku unduna wa zamalo, nyumba ndi chitukuko cha m'matauni. Phungu wa dera lakumwera mboma la Mzimba achambula nyina jere anapempha nduna ya zamalo ajabi Muhango kuti ifotokoze mnyumbayi zifukwa zomwe nyumba zomwe boma likumanga ku Embangweni Police Unit zinayima. Mawu ake nduna ya zamalo ajabi Muhango yati ntchito yomanga nyumbazi inayima kamba kosowa ndalama komanso kusintha mitengo ya zipangizo zomangira nyumbazi. Amuhango ati boma lifufuza ndalama kuchokera ku nthambi yoona zachuma kuti amalizire kumanga nyumba zotsalazi. Takaduka banaza taku unduna zachuma kuti atithandize kuti manyumba ena amene anali atasala pakuno kuti amalizike amene utimalize kuti asikali azigonamo ameneso tinamba kumanga amangidwe koma ndi chikumbukumbu cha boma la Professor Peter Mutharika kuti manyumba ya 10,000 amangidwe kuti asikali azikhala malo abwino. Nduna ya zaumoyo zamtengatenga komanso nduna yoona za chitetezo cha mdziko zinayankhanso mafunso kuchokera kwa aphungu osiyanasiyana mnyumbayi. Pakadali pano zokambirana mnyumbayi zayamba zayima kufikira lachitatu masana. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Unduna wa mtengatenga ndi ntchito watsindika kuti uyesetsa kugwira ntchito ndi nthambi za boma zoyenera kuti makhonsolo akwaniritse masomphenya a mtsogoleri wa dziko lino opereka mphamvu ku makhonsolo mdziko muno. Nduna ya zamtengatenga ndi ntchito a Feston Kaupa yanena izi mnyumba ya malamulo poyankhapo pa zomwe phungu wa kuzambwe kwa boma la Rumphi yona mkandawire anayankhula kuti makhonsolo ambiri akulephera kuchita chitukuko kamba kakusowa kwa upangiro oyenera. Akaupa
ati boma lichita chotheka kuti makhonsolo ali ndi ukadaulo oti athe kukwanitsa kuchita chitukuko cha ndalama zambiri mulipoti la Trust Office. Pempho loti makhonsolo akhale ndi ukadaulo oyenera labwera pa nthawi imene aphungu ambiri akudandaula kuti chitukuko monga sukulu, milatho komanso maofesi aboma sizikuchitika mwachangu kamba kakusowa kwa ukadaulo oyenera m'makhonsolo ambiri mdziko muno. Phungu akunzambwe m'boma la Lumpi ayona Mkandawire atsindika kufunika kochita changu polemba ntchito akadaulo oyenera. Pamene boma likuchosa chuma chosukira makhonsolo asawatairethu a Roads Authority athandizirebe kuti pamene makhonsolo akuyika zinthu mchimake zinthu ziziyenda chifukwa chitukuko chikuyima. Inu ndinu mboni anthu anena kuti pali ndalama zina mabiliyoni ambirimbiri amene akungokhala tikulephera ife kugwiritsa ntchito choka kumadona. Ndipo nduna za mtengatengani ntchito a Feston Kaupa avomereza kuti makhonsolo ambiri akusowa ukadaulo. Akaupa ati boma liyetsitse kuti unduna maboma ang'ono walemba ntchito anthu oyenera. Kuti anthu amene akugwira ntchito zimene zimakhanso akhale oziwa ntchito yawo. Pamene tikukambasa za 5 billion ndalama zambiri zikusowekera kuti anthu aphunzitsidwe kuti ndalama zimenezi azigwiritsa ntchito bwanji, aziunikira bwanji kuti akayamba project mpaka na project ikafika kumapeto kwake. Aphungu a nyumba ya malamulo anamaliza zokambirana madzulo a Lachiwiri ndi kuthirirapo ndemanga pa zomwe mtsogoleri wa dziko lino anayankhula potsekulira zokambirana za aphunguwa komanso kukambapo za imfa ya mmodzi mwa anthu ogwira ntchito zachipatala ku Blantyre. Trust Office, MBC, Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tonenso takulandiraniso ku nkhani zathu masanano. Tikupitirira ndi nkhani yoti sukulu ya ukachenjede ya zaulimi ya Luwana yapempha alangizi a zaulimi kuti ayike chidwi potukula ntchito zothandiza kuti dziko lino lizikhala ndi chakudya chokwanira. Wachiwiri kwa mkulu wa sukulu ya Luwana, Profesa Emmanuel Kaunda, wapereka pempholi pomwe amatsegulira maphunziro a masiku asanu m'boma la Kasungu. Nayu Austin Fukula ndi nkhani yonse. Profesa Kaunda wati kamba kakusintha kwa nyengo alimi akufunikira luntha latsopano kuti adzidziwa njira zamene angasamalire bwino mbewu zawo kuyambira kumunda kumsika ngakhalenso pomwe zokolola zafika pa khomo. Ichi ati nchifukwa chake sukuluyi ikuphunzitsa alangizi a zaulimi a maboma a Kasungu, Dowa, Mchinji komanso Ntchisi omwe ali mchigawo cha zaulimi cha Kasungu ADD kuti upangiri omwe apeze akaphunzitse alimi maderawo. Anthu sadziwa kuti kodi zikativuta telekeze mbewu yavuta yoti tikadzale tipite kuti. Anthu sadziwa kuti chabwino mumunda mwagwera zirombo zingobwera zosiyana-siyana chifukwa cha kusintha kwa nyengo tipite kuti zimenezo kapena kayendesedwe ka ntchito. So maphunziro awawa kuti food systems governance kayendesedwe ka ntchito ndiofunikira kwambiri kuti alimi komanso anzathu alangizi akuchena adziwisise kuti mlimi akavutika pano tithamangire kwa kuti. Mmodzi mwa akuluakulu ku Kasungu ADD Alidia Mkandawire ayamikira sukulu ya Luwana kamba ka maphunziro omwe athandizire kuti alangizi awo akhale olondoloza kayendetsedwe ka chakudya. Ndondomeko imene ndiyofunika chifukwa idziwitsa alimi komanso alangizi amdera lathu mu Kasungu ADD ndicholinga choti adziwe kuti angalime bwanji mbewu zawo kapena angasamale bwanji ziweto zawo kuti zikafikire misika yoyenerera komanso kuti zikafike kwa munthu amene angakwanise kugwiritsa ntchito kudya kuti thanzi lake likhalepo. Ndiye maphunziro amene wawa atsegula ndithu malingaliro alimi athu komanso alangizi athu. Maboma a Kasungu, Dowa, Mchinji komanso Ntchisi ndiye na omwe amachita bwino polima zochuluka monga mtedza, foja, chimanga komanso soya. Alangizi a zaulimi okwana 60 ochokera m'mabomawa akuchita nawo maphunzirowa kuti adzipereka ulangizi ogwirizana ndi mmene nyengo ikuyendera. Austin Fukula, MBC, Kasungu. Katswiri wa zaumoyo wochoka mdziko la South Africa, Dr. Basil Gold, walangiza anthu kusintha pakagwiritsidwe ntchito ka mankhwala komanso kadyedwe pofuna kukhala ndi umoyo wa thanzi. Katswiriyu wayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pa ulendo wake ophunzitsa anthu za umoyo wa ngwiro. Zambiri mulipoti ili la mtolankhani wathu Foster Maulidi.
katswiriyu wati kugwiritsa ntchito mankhwala achipatala mwachisawawa, zakudya zomwe zimapangidwa pogwiritsa ntchito mankhwala komanso madzi osasamalika ndi zina mwa zomwe zikuyambitsa mavuto a zaumoyo kwa anthu pa dziko lonse. Gold ati ndikofunika kuti anthu asinthe pakagwiritsidwe ntchito ka zinthuzi ndi kuyamba kugwiritsa ntchito zinthu zachilengedwe monga masamba, zipatso komanso mankhwala oyenera. Mmodzi mwa anthu omwe adathandizidwa ndi katswiriyu ku nthenda ya kansa pogwiritsa ntchito mankhwala achilengedwe komanso uphungu, Juma Ngunga wati moyo wake udasintha kwambiri chiyambire kutsatira njirazi. Ngunga walangiza anthu mdziko muno kumakhala ndi chidwi choyezetsa matupi awo pofuna kudziwa momwe alili posatengera kuti adwala kapena ayi. Tikaona kuti tikunenepa kapena tikaona kuti sitikudwala timaona ngati tili bwino. Azungu amakhala ndi medical scheme, ife tikuyamba kulowerera sopano. Olasa akudwala sipamapita 2 months 3 months asanapita kuchipatala just to check kuti kodi BP yanga ili bwanji, chakuti changa chili bwanji, chakuti changa chili bwanji. Nde ife timadikira so ono time timazapita kuchipatala ndio tizambiri mtubi mwatu zaonongeka. Ine ndi mama mankhwala a BP kuyambira ndili 49 years. Panopo for the first time ntango mama mankhwala a Basil God. BP yanga inatsika, ili normal, complete healing. Dr. Basil God amadziwika bwino kamba ka ziphunzitso pa nkhani za umoyo kudzera mabuku omwe adalemba komanso mapulogalamu apakanema omwe amachititsa ku South Africa komanso ku America. Foster Maulidi, MBC Lilongwe. Nthambi yoona ntchito zokopa alendo yati ili ndi chikonzero chowonjezera malo omwe nthambiyi ikuchitako kafukufuku ofuna kupeza nzika ya dziko la South Africa yomwe inasowa mu nkhalango yosungirako nyama zakutchire ya nyika. Izi zikudza kutsatira kafukufuku ochuluka womwe nthambiyi yakhala ikuchita wofuna kupeza Gerhardus Ronsberg azaka 72 amene adasowa pa 17 Julayi chaka chino. Mu mwezi wa Septemba, nthambiyi inalengeza kuti igwiritsa ntchito agalu onunkhiza ochokera ku likulu la polisi mdziko muno, koma izi sizinaphule kanthu. Zambiri mu lipotili la Themba Mwale. Padutsa miyezi inayi kuchokera pomwe a Gerhardus Ronsberg nzika ya ku South Africa inasowa mu nkhalango yotetezeka ya nyika. Nthambi yoona za ntchito zokopa alendo mogwirizana ndi nthambi zina za boma monga Malawi Police zakhala zikuchita kafukufuku ofuna kupeza nzikayi. Pakafukufuku yemwe wachitika posachedwa, nthambiyi inagwiritsa ntchito agalu onunkhiza ochokera ku nthambi ya K9 ya Malawi Police. Koma malingana ndi mneneri wa nthambiyi a Joseph Nkosi, kafukufukuyu yemwe anatenga masiku anayi mu mwezi wa Septemba sadaphule kanthu. Na panga ingenjanza tabweli ya sete kuti apitende agalu kuti akathe kutithandizira kusakasaka. Andi ripoti yawo iwonetsa kuti anapezeko china chilichonse choonetsera kuti munthu uyu anapanga china chilichonse mupasimo kuti mwina anadyedwa. Ngati njira imodzi yozamisira ntchito yofufuza Ronsberg, Ankosi ati nthambi ya zokopa alendo iwonjezera malire amalo omwe iwo akuchitako kafukufuku. Pakali panopo chomwe taganizira nchonena kuti mwina anotisithe mbali yomwe munthu uyu timamuyang'anira kuti timayang'ana komwe kunapezeka kazi yake komanso komwe kunapezeka galimoto yake. Ndi panopo timati mwina tipite mbali zina za national park kuti mwinaso kutipatsa indication kuti chimachitandika. Pakali pano Ankosi apempha anthu omwe amapita kumalo otetezeka kukaona malowo komanso nyama zakutchire kuti adzitsatira malamulo omwe amapatsidwa ndi ogwira ntchito pa malowo kuti athe kupewa zinthu monga izi. Malo mwa MBC kuno kumzuzu ndine Themba William Mwale. Sukulu ya Maryview for the Deaf ya mboma la Chiradzulu yayamikira anthu omwe amapereka thandizo losiyanasiyana pa sukuluyi kuti athandizire kusintha miyoyo ya ana ambiri a ulumali omwe ali pa sukuluyi kudzera m'maphunziro. Mkulu wa sukuluyi Tadeyo Kazembe anena izi pa sukuluyi pamene amalandira thandizo la zipangizo zothandizira pa maphunziro monga mabuku komanso zakudya mwa zina kuchokera ku bungwe la Senior Citizens Association Blantyre.
Akazembe ati zipangizozi zithandizira kutukula maphunziro a ana aulumaliwa komanso thanzi lawo, ndipo alimbikitsa anthu akufuna kwabwino kuti apitirize kuthandiza sukuluyi kuti ifikire ana aulumali ambiri. Izi zitithandizira kwambiri chifukwa vuto lalikulu pa sukulu pathu pano ndi chakudya, chifukwa choti ndalama yomwe ana amalipira ndiyo chepa kwambiri, ndiye ndikukwera kwa zinthu masiku ano zimapezeka kuti ndalama ija simatikwanira, ndiye kubwera kwa chithandizo chimene chichi chitithandizira kuti no ana athe kukhala ndi chakudya chokwanira kuti mpaka tere mwino timalize bwinobwino. Timasowa zipangizo zophunzitsira komanso zophunzirira, chifukwa ana ambiri amachokera mabanja ovutika, ndiye amadaliranso kuti akabwera kuno tiwapase mwina zolembera komanso makopi. Ndiye kubwera kwa bungwe la Senior Citizens Association yomwe abweresanso makopi nzolembera zitithandizirako kuti mavuto amene wawa achepe, kuti ana athu amene awo ndi umali osamva aphunzire bwino. Ife tikuthokoza kwambiri chifukwa choganizira Malawi School for the Deaf, komabe tikupempha kwa anthu ena akufuna kwabwino kuti atengere chitsanzo chabwino. Polankhula pamwambo, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Senior Citizens Association a Olive Chikula ati cholinga cha thandizoli ndi kulimbikitsa maphunziro komanso kukwaniritsa udindo wa Chikhristu wochita ntchito zachifundo pothandiza osowa. Thandizoli ndi la ndalama zokwana 4 miliyoni kwacha. Gulu lathu monga mmene ndinanenera muja ndi gulu la azimayi amene agwira ntchito zosiyanasiyana Blantyre, Malawi ndikuti Malawi muno ntchito zosiyana, ma managers alimene muja, ma lawyer alimene muja, ma nurse, ma doctors alimene muja, ntchito zonse zimene zili nazo Malawi muno alimene muja. Ndiye timakhala pamodzi kumasonkhana kwambiri kwake tinena kuti ukasiya ntchito maganizo onse amakhala ngati akutani akutsika, koma ukamakhala pamodzi ndi anzako kumacheza ndi brain so sima khale ofoka kwambiri, imakhala kuti ndi jack up chizungu chake titero mwini ya, koma cholinga chathu kwambiri gululo kuti tizikhale pamodzi, tizichezerana, tizimasukirana, kwakukulu kupempheranso tsogoza Mulungu patsogolo kuti tikhale ndi moyo wa thanzi. Monga mukudziwa misinkhu ngati imene kuli kumudzi titafa kalekaletu, koma poti tili mtawuni tiwoyenera ndithu kuthandiza anzathu amene akusowa zina ndi zina. Mu nkhani za masewero amu TNM League abwereranso masanawa atayima kaye kamba ka masewero a Flames. Timu yomwe ili pa nambala yomaliza Songwe Border United ikumana ndi Mzuzu City Hammers yomwe ili pa nambala 15. Mighty Tigers yomwe ili pa nambala 14 isewera ndi Kamuzu Barracks yomwe ili pa nambala 6 pa bwalo la mpira. Timu yomwe ili pa nambala yachisanu Karonga United ikumana ndi Craig Sporting pa bwalo la Champion. Ndi nkhani imeneyi tafika pa mathero a nkhani zathu masanano. Tisanasiyane